Comment on dit moi jaloux en anglais? I am jealous. Moi jaloux? I am jealous. Comment on dit moi timide en anglais? I am shy. Moi timide? I am shy. Comment on dit moi célibataire en anglais? I am single. Moi célibataire? I am single. Comment on dit moi marié en anglais? I am married. Moi marié? I am married. Comment on dit moi fiancé en anglais? I am engaged. Moi fiancé? I am engaged. Comment on dit moi divorcé en anglais? I am divorced. Moi divorcé? I am divorced. Comment on dit moi belle en anglais? Alors ça c'est pour fille yo. I am beautiful. Moi belle? I am beautiful. Comment on dit moi beau en anglais? Ça c'est pour garçon yo. I am handsome. Moi beau? I am handsome. Comment on dit moi désolé en anglais? I am sorry. Moi désolé? I am sorry. Comment on dit moi triste en anglais? I am sad. Moi triste? I am sad. What up, this is Teacher Yorlens. Je veux dire m'a présenter nos langages. Langage c'est une application gratis qui permet d'apprendre anglais, espagnol, portugais et l'autre langue. L'application ça est disponible sur Play Store ou App Store. Link là dans commentaire, cliquez sur lui pour capable télécharger l'application ça pour capable apprendre langue ça yo. Après, pas hésiter à partager link là avec une famille ou bien un ami pour lui capable apprendre même j'ai ensemble avec. Comment on dit moi satisfait en anglais? I am satisfied. Moi satisfait? I am satisfied. Comment on dit moi malade en anglais? I am sick. Moi malade? I am sick. Comment on dit moi guéri en anglais? I am healed. Moi guéri? I am healed. Comment on dit moi vivant en anglais? I am alive. Moi vivant? I am alive. Comment on dit moi chanceux en anglais? I am lucky. Moi chanceux? I am lucky. Comment on dit moi content en anglais? I am happy. Moi content? I am happy. Comment on dit moi laid en anglais? I am ugly. Moi laid? I am ugly. Comment on dit moi fatigué en anglais? I am tired. Moi fatigué? I am tired. Comment on dit moi grand goût en anglais? I am hungry. Moi grand goût? I am hungry. Comment on dit moi frette en anglais? I am cold. Moi frette. I am cold. Comment on dit moi chaud en anglais? I am hot. Moi chaud. I am hot. Comment on dit moi pour comme en anglais?
I am alone. Mwen pou kom. I am alone. Koman yo di mwen retourne en anglais? I am back. Mwen retourne. I am back. Koman yo di mwen la ou bien mwen isit la en anglais? I am here. I am here. Koman yo di mwen okipe en anglais? I am busy. Mwen okipe. I am busy. Koman yo di mwen libre en anglais? I am free. Mwen libre. I am free. Koman yo di mwen diferent en anglais? I am different. Mwen diferent. I am different. Koman yo di mwen bien en anglais? I am good. Mwen bien. I am good. Koman yo di mwen honnête en anglais? I am honest. Mwen honnête. I am honest. Koman yo di mwen blessé en anglais? I am injured. Mwen blessé. I am injured. Koman yo di mwen paresse en anglais? I am lazy. Mwen paresse. I am lazy. En anglais, koman yo di mwen serye? Map tan repons sa nan komante ya. Men kek fraz kape do pale anglais. Mba fe ou konfians. I don't trust you. Mba fe ou konfians. I don't trust you. Mba kwe ou. I don't believe you. Mba kwe ou. I don't believe you. Mba konen ou. I don't know you. Mpa konen ou. I don't know you. Mba we ou. I don't see you. Mpa we ou. I don't see you. Mba bezwen ou. I don't need you. Mpa bezwen ou. I don't need you. Mpa vle ou. I don't want you. Mpa vle ou. I don't want you. Mpa kompren ou. I don't understand you. Mpa kompren ou. I don't understand you. Mpa pale ave ou. I don't talk to you. Mpa pale ave ou. I don't talk to you. Mpa akize ou. I don't blame you. Mpa akize ou. I don't blame you. Mpa rayi ou. I don't hate you. Mpa rayi ou. I don't hate you. Mpa reme ou. I don't love you. Mpa reme ou. I don't love you. Mpa fe ou mal. I don't hurt you. Mpa fe ou mal. I don't hurt you. Mpa sonje ou. I don't remember you. Mpa sonje ou. I don't remember you. Mpa tande ou.
I don't hear you. M'pa tande ou. I don't hear you. M'pa deranje ou. I don't disturb you. M'pa deranje ou. I don't disturb you. M'pa mayen ou. I don't touch you. M'pa mayen ou. I don't touch you. M'pa dwe ou. I don't owe you. M'pa dwe ou. I don't owe you. M'pa mande ou. Map ten repons sa nan komante ya.